Take My Life and Let It Be, hymn number 330. Our hope is built on nothing less but Jesus' blood and righteousness. Hymn number 522. Jesus
Good afternoon. We shall all praise God by standing and sing our opening song for this program, 134. 134. Haku, to God be the glory. 3, 4, 1. Okay. 3, 4, 1. Okay. Shall we all stand and praise our God? Let's all seek the Lord to be with us now. Let's close our eyes together. Father in heaven, you are a great and wonderful God. You are the giver of all life, all good things. You are the giver, the creator of music itself. You established the mathematical foundations for music to be based on. Thank you that we have this in our lives. Thank you that you have created something that is so beautiful that we cannot even understand how these things can even make us happy, can transmit the beauty, the thoughts of the creator of the music, to its listeners. Thank you for being our wonderful God.
And now we'd like to give you glory for blessing our church, for establishing our choir. Thank you for being a part of our church. Thank you for Jesus and his love for us, that we can continue to grow our church by bringing in other people who want to know about him. And we ask that this moment now can just be a continuation of our church drawing closer to you. Thank you for being a wonderful and loving God for us. We ask your presence to be with us today. In Jesus' name we pray. Amen. Cloth. Spread out cloth, cut with skill and care. Then needles wove each piece in place, soon ironed and folded in tuck-you-in boxes. Each robe began its journey there. With joy and thanks, swift, open wide, the boxes yield forth their prize. Then hung with gratitude, each in its place, the robe awaits their new life. Hanging limp and lifeless on their crooked hangers, shut away in the vestry, in the corners. These robes, as beautiful as they are, have no meaning, no life, no office. It is the singer and their songs who give them significance. So then, it is our privilege and honor this afternoon to dedicate both robes and singers to the giver of all holiness, the giver of voices. You, my brethren, I welcome you. This afternoon, be more than a witness, be more than a spectator, audience. I welcome you, member and guest. Make a dedication, you, yourself. A dedication of the robe spread out on the cross. A dedication of the robe that was not cut with hands. A dedication of the robe called righteousness. The robe that God gave you for your wear. Finally then, may I welcome you, choir and crowd, to dedicate 2 robes, choirs and yours, to the giver of all voices and holiness, for the journey, for the new life. Welcome, welcome. Welcome, welcome, welcome. Elder Cedric Julius, TIC Choir Master, Founder, God's Grace. Welcome, welcome, welcome. Special welcome, Pastor Mason Komecha. TIC Choir Master, he was the last. Maybe again? Elder Cedric, Friend Mason, thank you for your presence. Honor is ours. Blessing yours, yours, and yours. Our first blessing through the song will be brought to us by Tokyo Central Church Choir. The Lord bless you and keep you.
we will be singing two songs. The second song is the Lord Bless and Keep You in Japanese. The first song is a very Japanese hymn, which the music was written by Westerners, but the words were written by Umenosuke Besho. He used to, a long time ago, about 100 years ago, he used to teach at Aoyama Gakuin University, very close to us. So I think it's a special privilege to sing this one. I'm very happy to see the TIC choir. I will be happy to
them wearing the new robe. We do have our robes, which is the second generation robe. First one was, I think, was blue with gold. Yeah. So I'm looking forward to see the color of yours. Let me just briefly go over the history of our church and the choir. This church in this location started about 70 years ago, right after the World War II. And before this building, there was old building in this lot, and La Forêt was part of our church. Actually, my parents got married here, and it was the first wedding. Okay. It was the first wedding done at the Central Church. 今日日本語でも喋るっていうことなので簡単にここの中央教会70年ほど前にできましたけれども、そこのコアイアと教会についてちょっとお話ししたいと思います。で、私の両親が実はここで、結婚式を挙げまして、それが最初の中央教会の結婚式でした。Now, this building was built 1979, about 38 years ago. And before that, it was on and off. Small choirs formed, conductors changed, and all that. So it was not a constant choir. But after 1979, in this building, it was constant weekly service. And we have Hiranuma-san, who was actually the founder, and she's been leading our choirs for that long. And we have a few members who are over 30 years experience of, a couple of choristers. Okay. And you guys are going to give us your history. So I'll stop here. 1979年にこのビルディングができまして、それ以降、その前はですね、小さなコアがあったんですけれども、毎週毎週のサービスではなくて時々という感じだったみたいです。で、79年以降、ここで毎週のサービスをするようになりました。で、そこに立ってらっしゃるちょっと白い頭の平沼さんが、ずっとそのコアをですね、面倒を見てきてくださいました。で、30年以上歌ってるメンバーも何人かおります。I've been to many, many churches, mostly in the States and in Japan, and I always found that growing and balanced, well-balanced church always have a choir. And the choir members are very, very active, central part of church activity. So I think it's very important that we keep our choir and keep our church healthy with a good singing of hymns. And I think it's a very reliable measuring stick of the church. 教会でですね、いろんな教会に行ったんですけれども、大体こう成長している、非常にアクティブに活動している教会、元気な教会というのは必ずコアを持っているんですね。ですから、コアがある教会はとてもいい、バランスの取れた元気な教会であると思います。ですから、このコアも大事にしていきましょう。では、もう一曲、The Lord bless you and keep you.
Yokohama English Church Choir. They will bring us the next blessing in song, As the Deer. We welcome Yokohama English Church Choir.
I have worshipped in this church for 10 years. 私はこの教会で10年ほど礼拝をしてきました。TIC choir has been inspiring worship experience for me. この国際部の礼拝は私にとっても霊的に高揚をもたらしてくれました。And today is my special privilege to know the roots, go back to the roots, to know the history of the choir. そしてこの教会のコアヤについての歴史を知ることができることを本当に光栄に思います。And who else can be a better person to tell me the history than the person who Pardon me. 申し訳ありません。 Yes, there's always hiccups, right? ちょっとフライングしてしまいました。I must tell you, I'm a visitor myself. ちょっとしばらく離れていたので調子が崩れてしまったようです。Pastor Fujita would take the stage. I'm sorry, Pastor Fujita, for でしたの overlooking the お list. 話の番だったんですけれども、ちょっと勢い余ってしまいました。We will have a short speech, a message from our head pastor, our senior pastor, Pastor Fujita. 当中央教会主任牧師の藤田牧師によってお話があります。こんにちは。Good afternoon. 私の番いつになるのかなと思いながら歌を聴いておりました I was wondering when my turn was coming. ごくごく短いメッセージを語らせていただきます。 It will be a very short message. 最初に詩篇をお読みいたしま I'd す。 like to read Psalm 121編の一節です。一節です。121, verse 1. Okay. 一節と二節をですね、お読みさせていただき Psalm ます。121, verse 1 and 2. 私は山に向かって目を上げる。 I lift my eyes to the mountains. 我が助けはどこから来るであろうか。 From whence cometh my help? 我が助けは天と地を作られた主から来る。 My help cometh from the Lord which made heaven and earth. 私たちが、成長するためには一体どこを見ていけばよいのでしょうか。 Where must we look at in order to grow? 人間は罪人です。 We are all sinners. すぐに堕落していきます。 So easy for us to go downhill. もし私たちが下を見始めるとすぐに堕落します。 And when our eyes are looking down and we're going downhill. では横を見たらいかがでしょうか。 What happens if we look side to side, sideways? 人間性を高めるために人を見たらどうでしょうか。 It might help us to see other people. やはり堕落していきます。 Looking side to side at other people doesn't really help. We will go downhill. 私たちが成長するためには上を見上げなければなりません。 For us to grow, we need to look upward. 神様を仰いで初めて私たちは誠の人間性を保つことができます。 When we look up at God, then we can grow spiritually. これは一つの法則です。 This is an important law. もし子供を正しく成長させたいとするならば、 If you want children to grow properly, 子供を見ていてはいけません。 then you cannot look at your child. 夫婦の間を大切にしなければ子供は育ちません。 First, you need to make your relationship right with your partner. では夫婦を大切にしようとしたらば夫婦が見つめ合えば良いのでしょうか。 For the relationship between the partners, married partners, to be right, do they just need to look at each other? 夫婦の関係を正しく保つためには神様を見上げなければなりません。 In order to have the best relationship you can have with your married partner, they both need to look up at God.
私たちは常に上を見上げていく必要があります。 So we must look upward. そして私たちはその時にあることに気づきます。 Then we would realize this. 私たち人間の生きる目的です。 We will know the purpose for our lives. 神様は私たちを作られた時こうおっしゃいました。 When God has created us, He said this. 神の御形に似せて作ろう。 Let us create men, female and male, like us. 私たちの生きる目的は神様の栄光を表すことです。 So the purpose for us to live is to reflect His character. では神様の栄光を表すためには一体我々は何ができるでしょうか。 How can we glorify God then? 一つは聖書を読むこと。 One is to read the Bible. もっと素晴らしいこと。それは礼拝をすることです。 Another thing is to worship Him. そしてこの礼拝の中で最も祝福されていることの一つが賛美です。 And one of the best part of the worship service is to praise God. 神様のご栄光を私たちが称えていくという行為です。 We praise His goodness. この時私たちは神様が我々を作ってくださったその目的をもうひとたび知ることになります。 By praising, we recognize and realize the purpose He has made us. そして私たちはこの神様の御形に似せたものに神様によって近づけられていくに違いありません。 And as a process, God will change us into His image. 今日はですねこの賛美私たち心から喜んで神様のご栄光を仰いでいきたいと思います。 I want to praise and from the bottom of our hearts, thank you very much for coming and joining. Yes, to grow, to worship, we need to study and we need to praise. Thank you so much for the message. 本当にその通りだと思います。私たちが成長するためには主を見上げ、そして賛美することですね。So now, my privilege, my pleasure, listening to our first choir director. はい、そしてこちらの長教会のコワイアの曲を聴くことができて、賛美を聴くことができて本当に良かったです。Elder Cedric Julius. Time music. Japan. 日本で It's good to be home. す。本当に家に帰ってきたように、つい先週帰ってきたんです I よ、日 have 本に。 two homes. そう私に幸運なことに2つの家があります。 When I think of Japan, I think of summer. でも私が日本を思うとき、日本の夏を思うわけですが、When I think of summer, I think of fireworks. 夏といえば花火です。 They really go together. もう夏と花火一緒ですね。 And now it's October. もうすでに10月になってしまいました。 I lived in Ibaraki for many, many years. で茨城に何年も住んでいたんですけれども、 And in October in Chichura, で土浦に10月というと、 they have one of the best fireworks displays in October. 10月に土浦の本当に有名な花火があるんですね。 If you don't know it, check your guide. You won't regret going there. でどうぞ皆様まだ見たことおありにならなかったらチェックしてそれを見に行ってください。後悔しないように。 I have a question for you. 皆様に伺いたいことがあります。 Fireworks. 花火。I love it. もう大好きなんですよ、私は。 And I'm sure you love it too. で皆さんも花火お好きだと思います。 Now, there are many great things to say about fireworks. で花火に関して本当にいろんな大切なことが言えるんですけれども、 Fireworks are spectacular. 本当にもう感動的ですね。素晴らしいんです。 They are breathtaking. もう息を飲むようですね。 They are beautiful. 美しいです。 Now, my question is, do you like fireworks? で皆さんに伺います。花火お好きですか？ It's a silly question, huh? 馬鹿げた質問だと思います。
I love fireworks, but 花火、しかしですね、 sad to say, 悲しいことに、 they only last for a few seconds. もう作るのが大変なんですけど、それが終わるのは一瞬なんです。 And then you have to wait for a whole year before you can enjoy it again free of charge. それでまた来年のためにですね、一生懸命1年かかって準備して一瞬で終わります。 Okay. I love stars better than fireworks. 私は花火よりもっと好きなものがあって、それが星なんです。 Why stars? なぜ星かというと、 See, God made stars for a very special purpose. 神様は星を特別な目的のためにお作りになったのです He ね。 made stars to teach us some of the following. で神様は私たちに何かを教えるために星も作ってくださったわけです。 Stars are there to show God's faithfulness. 神様の本当に変わりないお姿を表しています。 It shows God's creativity. そして神様の偉大さも示してくれます。 It shows God is dependable. そしてもうそれを私たちが信頼して確固たる信頼を持つことができるということを教えます。 And best of all, stars teach us that God is mighty in power. それよりも何よりもですね、星を見るだけで神様がどれほど力のおありになる方か分かるわけです。 And God sustains. そして神様はそれら全てのものを保っていらっしゃるんです。 Stars are there to point us to God. そしてこの星一つ一つが神様に私たちを導きます。 That's what Dr. Oikawa said earlier. Choirs are not meant to be firework displays. 声を花火と比べるのはどうかとは思いますけれども、 Choirs are to be stars for God. クワイアは神様にとっては星のようなものだっていうふうに言いたいんです。 They must point others to Jesus. それはですね、人々をイエス様の方に目を向けるその助けになるからです。 They must be dependable. そしてクワイアは本当に信頼を揺るがないものにさせています。 And so in 1991, 1991年にですね、 something amazing happened. なんか素晴らしいことが起きたんです。 All right. You know, in 1991, when I came here, I was very impressed with the Japanese choir. 私が最初にこの日本に来た時に、この教会に来て、クワイアに本当に印象深い思いを抱かせたんです。 And when I look at the choir, I can see there's Mrs. Shimada, 今ね、クワイアをfirst lady here. そう2番目に座ってらっしゃる島田さんね、もうそうこの時からいらっしゃいましたね。 Two of them, the sopranos, those are sopranos I really remember. そう岩沢さんも本当にもう最初から覚えています。 And the two altos sitting here next to the choir manager and Ogami Sensei. I remember them very clearly. ずっとマネージャーをしてらした平沼さん、それから野上さん、本当によく覚えてます。 Satoshi was very young. And Bruno was also very young. そうサトシさんも野上さん、ブルーノも本当に皆さんお若かったんですね。 Sometimes I saw Megumi, Mrs. Oikawa, sometimes at the organ, sometimes at the piano. 及川先生の奥様のめぐみさんも本当にピアノだ、オルガンだと忙しくお教え And してらし Dr. て、 Oikawa wasn't the choir master, he was in the choir. 及川先生は今のようにクワイアの指揮をしてらしたんではなくて、メンバーとしてお歌いになってました。 Furata-san was the choir director. その頃は古田さんでしたね、指揮が。 I remember very clearly. And so, TIC, I told Pastor Michael, we must start the choir. それでTIC の牧師をしてらしたマイケル・ウォータ先生に、私たちも So, クワイアを持たねばならないというふうにお話して、 T stands for Tokyo. 一番最初の T ですね、東京の T。 This is where it happened. In Tokyo, 25 years ago, on a very special day, in the basement of Tokyo Central Church. 本当にこの東京中央教会のインターナショナルのクワイアは一番下の地下で始まったんですね。地下室。 We started in the basement. 地下で始まりました。 I
stands for international. I はインターナショナルね、国際の頭文字です。So this was a very special group of people, and I was the missionary here, so I invited the people, come join, come, let's start a choir. そうですね、私も自分自身がミッショナリーでしたし、外国から見えてた方にどうぞどうぞ入ってください、クワイアに参加してくださいというふうにお誘いして。And I must say, down through the 25 years, there are about 3-4 members that are still in the choir. それでその時に始まった今こうやってお顔を見ますと 3,4 人ですね。その当時からのメンバーがいらっしゃるんですね。 It was Lolita, ロリータもです。Lucy, ルーシ and Myrna. ー、マナ。Ludy's not in the choir now. Roland is not in the choir. They sang in the choir. ルディは今は歌ってらっしゃらないけども当時のメンバーでしたね。And Peter Salvin was a great encouragement. そうそう、ピーター・サルバン本当にもう私たちにとって力をいただいた先輩です。25 years. 25年という月日が God has sustained the choir just like He sustained stars. そうですね、神様がこの保証を保っていらっしゃると同じように TIC のクワイアを支えてくださいました、ここまでね。 Now, C 次は C です。Church。 stands for church. A church is a community of people. で教会というのは人々の集まりですね。一致のある人々です。 And this choir came from many different walks of life, many countries. そうですね、TIC のメンバーをご覧になればいろんな国から集まってきてくださっていて、 And it's amazing when we started the choir, everybody who came to visit TIC wanted to sing in the choir. 素晴らしいことにですね、TIC の礼拝にいらした方がこのクワイアに参加したいと思ってくださったことです。 You know, some people came for 3 weeks, some people came for a month, but they wanted to sing, and we said, okay, no problem. 旅行で3週間来ます、あるいは1月いらっしゃる方も入っていいですかっていうふうに参加してくださって、 If you think of the letters of the alphabet, I can think of someone who comes from a country that represents that letter. そうですね、ABC ってありますけれども、その頭文字を見ただけで、この方はどこの国からいらしてるなっていうふうに言うことができると思います。 For example, B, Brazil. B だったらブラジルからの方だな。 Do you remember Christina? She's married to Motoki. She sang in the choir we started. そう、クリスティーナは最初の頃から歌ってくださって。 Do you remember Liberia? ライベリアから誰 Do が you 来 remember た Cola? コーラ、ライベリアからですね。 Do you remember Romania? ルーマニアから。Lutfi, remember Lutfi? ルーキー、 He 覚え sang て in たん the ですか？ choir. うん WXZ, Zimbabwe. ジンバブエ、Z はジンバブエから We had Alan and Ollie. アーランとオリーがいましたね。 You know, you can give me any letter and I can tell you, we had somebody from that country who sang in TIC そう、 choir. もうアルファベットの一文字を聞いただけで、この国からあの人が来た、あの人が来たと思い出させるわけです。Oh, the 25 years wasn't easy. 25年、なんか一瞬のようで長かったです。Any choir director will tell you, you must be courageous to lead a choir. クワイアを指揮したことがあるお方だったら、皆さん同じ思いだと思いますけど、簡単ではありません。The TIC was a very courageous choir. 特にTIC はですね、非常に勇気がある方々の集まりで。 The Japanese church was very patient with us. で、日本のクワイアの方たちが本当に私たちに忍耐を持って見てくださって。Let me tell you about the first evangelistic series that Pastor Michael and the choir conducted. 最初のエヴァンジェリスティックミーティングで、パスタマイケル・ワルター先生の頃ですね。It was over the weekend of Easter. イースターの頃だったと思いますね。I wrote a special script. 私が原稿を書きまして、We had good singers and good actors and we were ready. 本当にいい役者さん、いい歌い手の方がたくさん揃ってて、もう、今もういけるぞっていう感じで。Unfortunately, the actors became very courageous. でもそれは本当にもう大変なことだったんですね。And they changed the script. 私はその台本通りにいかなくて変え And な I くてはいけなくて。 sat at the piano and I looked at Pastor Walter and both our eyes just became so big. 私はピアノに座ってたんですね。マイケル・ワルト先生はここにいらして2人とも目が玉のようになってしまって。 The actors had brought in a prop that we didn't know about.
私たちは書いたこともない、もう思ったこともないことが実際行われていたということがあったんです。 As the Easter script talked about Peter by the fire, they had a firecracker, remember? もうその台本になかったことは何かっていうとですね、突然その花火がその真ん中のところでボンボンって And they lit it in the church. 教会の礼拝堂の中でですよ、バンバンって Man, before we knew what was happening, we just opened and the water came down. そして煙探知機ですね、それがブワーッと開いてしまって、 The carpet was damaged, yeah? でカーペットには穴がポッポって黒い穴が開いてしまうし、 And I remember the board set. もうとっても大変でした。 And thank God for people like Dr. Kaniko and Aiko-san and the treasurer, the two brothers here. 金子先生や皆さん協力してくださって助けてくださったんですね。 They said, TIC, they are still babies, they are growing. もう TIC は本当に生まれたばっかりの教会だし、もういろんなことが起きて、まあ当たり前かな。 So I really said, TIC ね。いろいろありました。 But they forgave us, and it was very courageous of them to forgive us. And they actually replaced the carpet now. もう日本の教会の方に本当にもう忍耐していただいて、そして穴の開いたカーペットも取り替えていただいたし、大変でした。 Can you see why we don't want to leave TCC? なぜ私たちがここから離れていきたくないか、よくお分かりになると思いますね。 Let me go to H. 今度は H、 Now, after that challenging incident, ハーモニーですね。 the TIC did everything to keep the harmony. で TIC は本当に全てのことを調和よくというふうに目指しています。 And I remember Dr. Oikawa used to give us a lot of singing invitations. I don't know if he did it deliberately, but we had to sing. 及川先生は何度も何度も親切に招いてくださって、 And we sang a lot in afternoon programs. そして午後のプログラムに招いていただいて歌わせていただいたりしました。 There were a variety of programs. 本当にいろんなプログラムを計画なさってて、 One of the programs that stands out in my mind, で一つ覚えているのは、 the church was asked to write down their favorite hymn and give it to Dr. Oikawa. そして皆さんがですね、自分が大好きな賛美歌っていうのを紙に書いて及川先生にお渡しすると、 Maybe I had forgotten about it. それ Maybe Dr. Oikawa forgot about this program, but I'll refresh his memory now. 及川先生覚えてらっしゃらないかもしれませんが、私は本当によく覚えています。 And they could write down the hymn that they loved. And then they had to say whether they wanted a choir to sing it, or an instrumentalist to play it, or a quartet, or a trio, or a soloist. But whatever they said was to be executed. Yeah. 好きな賛美歌を及川先生にお願いして、それをクワイアで歌っていただいたり、あるいは楽器でも演奏していただいたりできたわけです。 That was a pleasant surprise for me. 本当にそれは驚きでした。 And that was the first time I actually played that piano. その時初めてですね、私はピアノを弾かせていただいた One ん of で the すが、 members had actually written down, Joyful, joyful, we adore thee. And they wanted Cedric to play it. And I had to make a different arrangement of that song. でジョイフルショーアドっていうのをセドリックがピアノのアレンジで弾いてくださいというようなリクエストだったと思います。 I will never get up that. Dr. Oikawa stood up and he looked at me and said, very interesting arrangement. そしてそれを聞いてくださった及川先生が本当に面白いアレンジメントでしたねとおっしゃってくださって、 TIC, one thing about TIC, as they grew, they started to love God more because they started to sing with understanding. そうですね、TIC のクワイアは本当に神様のことを理解し、神様のことをもっともっと愛するように育ってきた And と思います。 this was so meaningful to me because that is the goal. We are God's representatives when we sing. そうですね、私たちが歌うのはただ歌うのではなく、神様を表す、神様のことを表すことを目的としているわけですから。 Before we do the next three letters, TIC choir, why don't we sing? クワイアの歌を挟ませていただきます。
O stands for obedience in a choir. O はobedient、従順に従うということですね。Even now, they've been very obedient, waiting for the choir director to get them to be そうです seated. ね、今ご覧になったと思いますが、皆様すっかり、席にお戻りになっても、ディレクターが「はい座って」というまできちんと立ってらっしゃいましたよね。Choirs must be very industrious. That means they must be very busy. They must be useful. で愛はインダストリアル、創造的っていうかね、いつも新しいものを。And the last one, choirs must really be reliable. 最後の R はリライアブル、信頼を受けるということですね。Because choirs represent God's Levites. なぜなら神様の姿を表す本当に大事な賛美だからですね。They are responsible to bring the worshippers into a worship relationship with God. そしてそのお礼拝を本当に人々の心を神様に、持っていくという大事な役割があるわけです。TIC choir, over the years, they've been very obedient, industrious, and pretty reliable. そして最後の3つですね、TIC のクワイヤーは本当に、従順であって、もう創造的に、クリエイトして、そして信頼できる存在であったと思います。Many choir members probably don't know it, but you know, our first outreach program outside of Tokyo was actually at the Tsukuba Church. ご存じない方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、私どもが最初に出かけたところは筑波の教会でしたね。Before Tsukuba moved to the new church, they used to worship in the house of Mr. and Mrs. Kobayashi. 筑波の教会は最初小林先生のお宅で礼拝をしてらっしゃった And there was no Tsukuba Express line. その頃は筑波の急行列車っていうのが走ってなくて、 And when the church was newly built, they invited TIC choir to do an outreach program. そして新しい教会ができた本当に美しい教会でした。その最初の時にですね、私どもを呼んでくださって、 We stayed the whole day. そして私ども一日中その筑波にお邪魔しました。 And I don't know if Tsukuba Church was ever packed again as that day. そしてその筑波の教会がもういっぱいになったっていうのはその時が初めであって、それからはなかったような気がします。 The next program was at YEC in the old church. Pastor Duarte was the pastor there, and we did an outreach afternoon musical program. で2番目の時はですね、午後のアウトリーチのプログラムは横浜の教会ドゥアート先生の。 I must confess, even if people were to ask TIC on the last minute to do outreach work through singing, we never said no. 本当に信じていただいていいんですけれども、オファーがあった場合に私たちは絶対にノーというふうにお断りをしたことはありません。 We've grown a lot over the years, haven't we? そして本当にもうそんなことが年に何回もあったと思いますね。 Our first music divine service was in 1997, actually. 一番最初、1997年ですか、クワイアを持ってアウトリーチ、エヴァンジリズムをやった時ですね。 It was the full service, it was just music and talking in between. それは説教というものではなく、音楽に明かしという感じのものでした。 It was actually conducted in the month of November 1997, yeah. 1997年の11月でしたね。 And some choir members still have that very same program. I actually just saw it during the week. で似たような同じようなプログラムをそれから引き続いてやってらっしゃると思います。 One of the most challenging programs for the TIC choir was when Pastor Duarte was saying goodbye. When Pastor Duarte had そう to ですね、15年前、10 years ago、 Yeah. もう本当に悲しかったっていうことがあるんですけども、それはドゥアート先生がアメリカにご帰国が決まった時ですね。 It was a challenge just to put the program together. それは本当に大きなチャレンジでしたね、そのプログラムをただ作るというそれが。 And it actually has become an establishment that whenever somebody leaves, the TIC choir has to give a music program. そうですね、もうどなたかがこの地を離れるときにですね、TIC のクワイアはその送別の歌を歌わせていただきました。 And then the time came for me to help at the American bases. そしてそれから後ですね、私は米軍の基地にも
サービスに行きました。But the beautiful thing is the choir never died out. でも本当に素晴らしいことにですね、この TIC のコアイヤーがこうなくなったということはないんですね。People who kept the TIC choir aflamed so that they could continue are people like Alpha, Nathaniel, Jennifer, Hideki. アルファ、パイパニアとか秀樹さんとか、もうお友達を連れてきてはこのコアイヤーを支えてくださった。And then Brother Mesan came along during the 3 years of my absence. そうですね、私がいなくなって3年の間、メスさんがね、コアイヤーをずっと率いてきてくださって。And then the cherry on top was Elder Richard. で、リチャード長老には本当に感謝です。いつも最初。He knows how I felt because one of the things that I sincerely wanted was for the choir to have a robe. I really wanted them to have a robe before I left, but it didn't happen. そして私が離れる前にもう実現を見たいと思ってたんですけども、それは、実現されないでおりましたことがあって。And so when the invitation came, if I could come over to Japan, I couldn't say no to Elder Richard. 今回ですね、南アフリカに帰って、どのぐらい経ちましたかね、もう日本には来られないかなと思ってたのに、今回ですね、招きの手を差し伸べてくださったのが TIC のコアイヤーなんです。ありがとうございます。Let me wrap up. And this is primarily not just for TIC choir, but for choirs. You know, some people sing to pass a weary night along. そしてある人々はですね、Like when they have a difficult time, they sing. They want to forget their trouble. そうですね、暗闇の中を通るとき、問題が山積みのとき、ある人たちは歌を歌います。Some people sing to entertain a worldly throng. またある人たちはただその楽しみを与えるために歌ったりもしますが、 TIC, never forget what your purpose is for singing. しかしですね、TIC のコアイヤー、一つ絶対忘れないことがあるんですね、の目的です。You sing because you worship God in song. It's in your heart. そうですね、心の中にある賛美をですね、歌に託して歌うわけです。Your constant prayer should be while wearing that robe. You are no longer your own. そしてコアイヤーのローブを着るときにですね、それはあなただけのものではなくて、You were bought with a special price. So you represent Jesus. そうですね、神様に、買われたもの、その取り上げられたもの、神様を代表してその賛美を歌うというものを一緒に担うわけです。Jesus must be your music. イエス様こそがその歌の主題であるべき。 Jesus must be your song. イエス様こそが歌の賛美の中心であるべき。 You must be able to say, we want to sing His praises all day long. でイエス様を称えるために私たちは歌います。一日中でも賛美します。That is why ですから、 your purpose should always be, God, sing your song through me. ですからその目的はいつもですね、神様、どうか私どもを通して神様が歌ってください。So when you put on that robe, it's no longer just profane. It becomes holy. 皆さんがその聖歌隊のガウンを着たときに、もう聖なるもの、神様の聖なる、賛美の器です。You become the message for Christ, and the listeners now hear Christ through you via music. 皆さんがそれをしてそれを歌うときにですね、あなた自身のものではなく神様の器として神様のメッセージをお伝えになる器なんです。So whenever you represent Christ wearing that robe, you were bought with a price. で皆様が聖なるガウンを着るときに聖なるものとなって、そして神様に買われたものとしてお歌いになるわけです。Like Elder Arup said, that robe now becomes a symbol of the righteousness of Christ. アルプ長老が先ほどおっしゃったように、その聖歌隊の衣っていうのは本当に聖なるものです。
when you sing in that robe, may your prayer always be, Lord, clothe me with your righteousness so that I don't misrepresent you. で歌う時にですね、どうぞ神様、私を今あなたの義の衣で包んでください。私たちが神様を正しく伝えることができるように、間違うことがないようにと祈って歌う時。I wish I could share more history, but we'll have to talk about that some other time. そうですね。 This is Japan. There's such a thing as time. はい、長くないです。ここは日本ですから時間通りに。This is my Father's will. はい、では、ファイヤーお願いいたします。
would now invite the choir director of TIC, Elder Richard Golan, to speak to us. If I were to write the Beatitude again, マタイにある三条の水訓をもし書き換えることができるとしたら、 I will insert in, Blessed are the children whose father is always around. お父さんがいつも近くにいる人は幸いであると書くと思います。 You see, as you have heard the story of TIC choir, as we have heard the story of TIC choir, この国際部のコアリアの歴史をこれまで聞いてきたんですけれども、 we have a dedicated, very experienced and knowledgeable person like Elder Cedric always around us. そうですね、いつもコアリアはセドレックさんのような素晴らしいリーダーを持つことができました。 But in my country, we have a saying. 私の国ではこのようなことわざがあります。 If you have many projects, たくさんのプロジェクトがあるなら、 you still have to look after it all. You have to look after it all. そのプロジェクトを全部見守らなくてはいけないという。 So the time came that Elder Cedric has to go and help other churches. そしてセドレック、兄弟に新しい使命が与えられたので、それを、するためにいなくなってしまった。 Oh, and that was the most terrible time. それは本当に非常に悲しい時でした。 Who is going to look after the choir? 誰が今度はコアイアを指揮したらいいんだ。 I think I should confess for you to hear. I should confess. このように告白したいと思います。 Do you know that I cannot read anything from music? 今バラすんですけれども、私は実は楽譜は読めません。 I have no idea. No training in music. 音楽的トレーニングを受けてないので、オタマジャクシの意味は分かりません。 But at that time, we have just started a very small group, singing group. その時ですね、ちょうど小さい歌のグループを作って歌っていました。 And I remember Elder Roland came to me. ローランドさんが来てですね、 Richard, I think you can take care of the choir. リチャードは声できるんじゃないっていうふうに言いました。 Well, I told him I have been a choir leader before in my country. 自分の国では声のリードをしたことあるよ。 But our style of singing is quite different from here. アフリカのやり方がかなり違うんだけども、 Most of us don't read music. アフリカの人たちは楽譜は全然読まないんだ。 We don't sing looking into files. こうやって楽譜を持って歌いません。 We sing all from memory. 全部覚えて頭の中に入れて歌います。 So that is my style of singing. だから私のスタイルはそうです。 So I couldn't take care of a choir that a professional has left over. なので、スデレ君のプロが育てた声を自分が受け継ぐってことはちょっとどうも無理じゃないかなと But you know, 思い when you have a very good elder, ますけれども、a very good elder, 長老、素晴らしい長老がいるとき、 Elder Roland will not give up on me. そうですね、ローランド長老は私に諦めませんでした。 Say, yes, Richard, you can do it. Just take a try. リチャード、できるよ、やってごらん。So listen to one of those songs that we did. その時にやった曲を聴いてください。
now the mercy of the King. Prepare for salvation now, prepare to be saved. Hold on, you hold on, wait, you wait, you hold on, you wait, hold on. Instructions from the Lord. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. Destructions follows destruction, the time will be terrible. The time is drawing nigh, repent from sin. Repent and be sealed, be under the wings of Jesus. Oh, what a save, oh, what a fortune now. You hold on, wait, you wait, you hold on, you wait, hold on. Instructions from the Lord. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. The angel is sealing, the angel is sealing. The angel is sealing to submission from the Lord. Be sealed, he is sealing the heirs of the kingdom. Oh, what a save, oh, what a solace there. You hold on, wait, you wait, you hold on, you wait, hold on. Instructions from the Lord. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. The angels are standing, the angels are waiting, the angels are standing all the corners of the world. Sing, hallelujah, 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 hallelujah. Rejoice and sing, hallelujah, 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 hallelujah. Rejoice and sing, hallelujah, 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 hallelujah. We are looking forward to another message, a message from Pastor Mason from Asia. And Good afternoon, everyone. こんにちは。 It's good to be back. 本当に戻ってこれて嬉しいです。 Many of the TCC members and the TIC members know me as Mason. 小教会、そして国際の方たち、皆さん、私のことをマサンと覚えていると And 思い when ま I think about it, it was 6 years ago す。もう6年前になります。 that I came to Japan as a missionary. 日本に、宣教師としてやってきました。 And I was the English teacher here and also the Bible
I was giving also Bible studies. はい、ここで英語教師として、英語学校で働いていて、またバイブルスタディなどもしていました。I came here on a Thursday afternoon or morning. 木曜日に来たのを覚えています。And on Friday, after the Vesper program, そして金曜日にベスパーがあったんですけども、その後で I went out 2階か上に来ました。 because I was living on the third floor. 3階に住んでたんですね。Then on the second floor, I heard, people singing. 2階で歌ってる声が聞こえました。 I was curious because music attracts me, it draws me. 音楽に引きつけられてしまうんですね。それでやってきました。 So I went inside the fellowship hall そしてフェローシップホールの中に入りました。 and I found few people. 何人かの人が It was Jerry, Faniel, I think Richard was there, Grace, and some other people there. Venice also was there. And they didn't know who I was. 自分のことを誰もまだ知らなかった時です。 So I introduced myself. 自己紹介しました。 And I remembered Jerry, and Faniel asking me specific things like, "Do you sing?" ファイナルとかジェリーがあなたは歌いますかって聞いてきました。 And I didn't want to, but I said, "Yes, I do." で、歌いますよ。Do you play any instrument? 何か楽器を弾きますかって聞かれました。I play a little bit of piano. ちょっとピアノ弾けます。 I said, "Oh, that's right. We need a pianist." ピアニストがいるのちょうどいいねっていうことに And なって。 so we also need singers, right? 歌う人も必要 And when です。 they knew that I was going to be the missionary, I was going to be there at least for a year, they were excited. そして宣教師として来たので、1年は最低でもいるということを言ったら、すごくみんな喜びました。 And I was excited too. 自分も嬉しかったです。 And so we parted ways and we said, well, okay, let's meet the following day on Sabbath morning. じゃあ次の日会いましょうということで、その夜は別れました。 Little did they know what happened to me that night. 大変なことがその夜起こってしまったんです。 I woke up around midnight 夜中 and に起きました。 I couldn't move my left leg. 左の足が全然動かなくなってしまったんです。 And then I called Pastor Lee early morning. I actually stayed in pain for the whole night because I didn't want to disturb him. で、リー牧師に連絡を朝になってしました。起こしたくなかったので、夜は痛みに耐えていたんです。 So they took me to the hospital. 病院に連れて行かれました。 I believe while Sabbath school just started. で、安息日学校が始まったぐらいの時ですかね。 So a lot of members were not at church yet. でもほとんどの人はまだ教会には来てない時間で Took し me た。 in a wheelchair 車椅子に乗せられて、 and I was taken to the Adventist hospital. 衛生病院ですね。東京連れて行っていただいたんです。 And for the next 3 weeks, それから3週間、 they didn't see me. 誰も私のことを見なかったわけです。 And nobody knew what had happened to the missionary that just came. なので、金曜日、夜いた宣教師はどうなったんだろうねっていう感じだったと思いますけども。 And so I came back, で、戻ってきました。 with crutches. で、何でしたっけ松葉杖を持って歩い But てまし then I got back to business. た。はい、それで、やっと戻れる。 So I joined the choir. The choir. The remnant group that was there left. そこにまだ残っていたコアヤグループに入りました。 And I sang their old songs. で、昔の古いと一緒に歌ったり、 And that was in 2011. それは2011年でした。 In 2012, they elected me as the new choir director. そして2012年になった時に私は指揮者として選ばれました。 And so we began our journey. でそこから新しい旅が始まった It ん was です、 not easy 簡単ではありませんでした。 because we wanted more people, もっと入ってほしい、もっとメ but ンバーを増や we したい。 didn't have a lot of people. そんなに人はいませんでした。 But little by little, God was sending people to the choir. 神様は少しずつ加えてくださっていました。 And today, when I see the choir, 今、コアヤを見ますと、 it blows my mind. わあ、すごい驚きます。 I think the biggest number we had was probably 25. その頃一番たくさんメンバーがいた時でも25人ぐらいだったでしょうか。自分が去る前は。はい、 And, oh my goodness, 今は。probably まあ 45. 45人ぐらいいるんじゃないですかね。何人いますか？ But, I see that it's not our making, our doing. ですけども自分たちがしたというふうに思ってるわけではありません。 God has brought many of us to this specific place for a reason.
神様はこの教会、この場所に、きちんとした明確な目的を持って一人一人送られているんです。 And just like Richard said, リチャードさんもおっしゃってま a した。 lot of us are not trained professional, conductors or musicians. そうですね、聖歌隊の指揮に携わった人たちは全員がプロフェッショナルな音楽的なトレーニングを受けたわけではありません。 And I probably need to share just a little bit for you because I don't know the next time I will be here again with, the choir. そうですね、もうちょっとまだお話したいことがありますけど、またこのような機会が私にいつあるか分かりませんので。 But I never took piano lessons. ピアノのレッスンは取ったことなんてありません。 I was never trained to read music and conduct a choir. ですね、楽譜を読むとか、ファイヤーを指揮する、そんなことを学んだことはないんです。 My brother was the one in the family, the only one who went to a piano school. 家族の中でたった一人、弟かお兄さんか、 Older brother. お兄さんですね、兄がピアノの学校に行きましたけれども、 And so when he left for the US, the church was without pianists. そして私の兄がもうアメリカに行ってしまった時に、教会はもうピアニストはいませんでした。 And so I said, well, who's going to be the pianist? My brother used to be, and I felt like it was the responsibility of my family to provide a pianist. そしてですね、兄がピアニストである兄がいなくなってしまったので、誰がピアノ弾いたらいいんだろうね、なんか自分の家族に、自分にその責任が感じたんですね。 And so I got a book, そして本を買ってきました。 and I tried to, follow what the book says. そして本を見ながら、自分で独学で弾けるように It 練習しました。 was taking forever. ずっと時間かかりすぎました。 I closed it, 閉めちゃいまし and I took the hymnal. た。そして賛美歌を開きま Told した。 myself there are songs that we always sing, でいつも歌ってる賛美歌がありますね。 doxology and all that. 前奏とかに。 So I started memorizing how to play those songs. でまずいつも教会で弾かれている曲を弾けるように頑張りま Now し I could know where do is, where re is, and all that. た。それで今楽譜多少読めます。 And I just memorized those songs. それで暗譜したんですね。 And I will play those songs, and during the main songs, I'm not going to play. 教会では前奏とかも覚えたのはちゃんと弾きましたけど、あとは弾かなかったんです。 Little by little, God just, and I prayed that God gives me the gift to do it. そしてですね、お祈りして、どうか私にもこのタレントを与えてくださいというふうに祈りました。 Lo and behold, I started playing. そうしたらですね、不思議なことに弾けるようになってきました。 I could play by ear, 大体耳で聞いて弾い and た God んです helped me also to start reading. で楽譜も読めるように神様助けてく I ださい。 couldn't play like the classical and Cedric, all those classical music, but I could at least read. クラシックみたいな難しい曲とかセドリックさんが弾くようにああいうふうには弾けないんですけど、まあ多少楽譜を見て弾くようになりました。 I led my choir in Togo. トーゴの国でクワイアを指揮しました。 I moved to Ghana. ガーナに移りました。 I joined the choir there. そこのクワイに入りました。 I went to Cote d'Ivoire, コーティボー Ivory Coast. コーティボーっていうところに来ました。 And I also joined the choir そ there. このクワイに来ました。 I led a little bit, but I was always playing the piano everywhere I went. 大体のところに行って必ずピアノは弾いてました。そして時には指揮もしていました。 Went to 2 other countries in Africa also doing the same thing. で他にアフリカの中でも2国行ったんです。 Went to the Philippines. フィリピンにも行きました。 There I was like, oh, okay, let me just sit. まあ、フィリピ Because ンでは、ま there's so many talented people there. あ、音楽的に才能ある人たくさんいたので、まあ、私はそんなしなくてもいいやと思い But ました。 among the Africans, we didn't have a leader, so I ended up leading the choir there. でもアフリカの国とかアフリカのグループではあまりリーダーいなかったので自分がやることが多かったです。 Then I came to Japan, そして日本に来たんですね。 and TIC needed a leader. TIC はやはりリーダーが必要 Why am I でし saying this? た。なぜこんな話をしているかと言いますと、 God trained me for you. 神様がここの教会で用いられるために私をそれまでの間にトレーニングしてくださったと思います。 And some of the songs we sang are songs that I learned in other countries. そしていろんな国で覚えてきた曲をこの国際部で歌うことができたんです。 And I think about this, and I think of any one of you could be me in the future.
そうですね、自分のことを思うと、今度はここにいらっしゃる皆さんが将来私のようになる可能性があると思います。You could be sent to another country and you can be that person. そしてここにいるどなたかがある国に宣教師として送られて、そしてこういうリードしたりするかもしれません。 Do not think that you cannot do it. できないと思わないでください。 God is training you also here. そしてここにいる間、あなたを神様はトレーニングしてくださっていま How す。 about the robe? ローブについ This て is も、 my last one. はい、ローブについて話したいです。 I had a plan to have robes too. 私がいる時もローブを欲しかったんです、本当は。 We had a choir practice one day and I dressed it. I brought it out. I brought it out. 声の練習が終わって、ローブが欲しいなということを皆さんの前で言いました。 But they were not ready. でもそれは起こりませんでした。The members did not grasp the idea of robes. ですね、その時のメンバー、ローブのコンセプトというか、その重要性をちょっとまだ理解していなかったようでした。 It was a desire, 私はすごく熱望していたんですけども、 I had to forget about it. それはしょうがないということになり It ま was した。 just like David who wanted to build the temple, but God told him, no, it's not you. Your son will do that. ダビデの話に似てますね。神殿を建てたかったんだけれども、あなたじゃないよっていう、その本が建てました。 And I believe that the choir is now ready 現在のコアヤはローブを受け取る準備ができ to ていますね。 commit themselves fully to the Lord. そして100% 神様に献身する準備ができていると思います。 And it warms my heart. It warms my heart. そのことを本当に思うと心が温かくなり And ま I thank God for what He has done in your life. す。そして神様、あなた皆さんの人生に起こしてくださったことを思うとき、 And while I was here, we also joined with the Japanese choir, and I see that it has continued. That's a blessing. そ Praise して the Lord. 日本人の皆さんの方の声やこちらの聖歌隊のいろいろな歴史の話を聞いて神様の導きを思って本当に感謝でいっぱいです。 Keep up the good work, 良い働きを続けてください。 and know that the Lord who has started this 神様始められたことは will continue to sustain you. 神様必ず成し遂げてくださいます。 Amen. ありがとうございます。 At this moment, we're going to sing two songs. 2つ歌を歌いたいと思います。
Zina
Elder Aquino. Our hearts are now ready to hear your message. I thought we are going to use the gift of tongues today. Elder Richard made his confession. My son made his confession. I feel I also need to make my confession. メさんがさっきちょっと告白をしたので、私も告白しようと思っております。You heard Elder Cedric said that I was in the choir before. セドリックさんが私も昔コアヤにいたって言ってましたけど、 But I really cannot sing. 私はちょっと歌えないんです。So there are times that I was lip singing. コアヤで歌ってましたけども、口パクでやっておりました。That was to keep the harmony. So since this afternoon is about singing and choir, I thought I should talk about a story in 2 Chronicles chapter 20. 歌と、コアヤのことについてお話ししようと思うので、私は歴代史の、20章のことについてちょっとお話ししたいと思います。In this chapter, we'll see King Jehoshaphat, the king of Israel, was in a very difficult situation. この歴代史下の20章のところで、ヨシャパテ王が非常に危機に瀕しておりました。Israel is surrounded by three nations, the Ammonites, the Moabites, and the Edomites. アモン人とエドム人、それからモアブ人に囲まれていました。And these are enemies that are of close proximity, and they decided, let's unite and declare war against King Jehoshaphat. この3つの人たちはいつもですね、イスラエルに対して敵対してて、この時ばかりは3つが協力してイスラエルと戦おうとしておりました。And the northern kingdom, they're not going to help them, the 10 tribes. So it's just the tribe of Judah and Benjamin. 北の王国はその戦争に対して、助けてくれなかったので、南のユダがその3つと戦うことになってしまいました。So all of these nations going against King Jehoshaphat, and the situation is like hopeless. 3対1でヨシャパテがもうほぼ勝てないという、そういう状況でした。But the prophet of God told them, trust in the Lord, stand still, and he will deliver you. しかし神の使いはですね、ヨシャパテに対して、とにかくそこにいなさい。そうすれば神様は助けてあげるよと。And they were told, do not be afraid, nor be dismayed because of this great multitude. この大きな、大勢の人たち、敵を見て、望みを失ってはいけない。For the battle is not yours, it is God's. この戦いはあなたの戦いではなくて神の戦いだからです。You don't need to fight in this battle. 私たちは、この戦いを私たちで戦う必要はないんです。Position yourselves, stand still, and see the salvation of the Lord. あなたの位置をしっかりと確認し、そこに立っているだけでいいんです。They were told, do not be afraid, nor be dismayed. Tomorrow, go against them, for the Lord will be with you. この聖句の中では、失望してはいけない、疑ってもいけない、ただそこにいなさい、そして明日出ていきなさい。But how can they go such a great army, not fight, but still win the battle? どうしたらそんなに敵がたくさんいるのに、ただそこに立っていっていいのでしょうか。Well, it turned out that the way they have to go to battle is by singing. 彼らがその敵と戦ったのは、戦ったんではなくて、歌って出ていったんです。They will march, being led by the singers. 歌を歌う人たちに導かれて、彼ら行進して出ていきました。So King Jehoshaphat puts the choir in front of the army. 軍隊よりも先にコアイアを、進ませました。The Bible says he appointed people who should sing to God
who can sing to the beauty of His holiness. 神様の素晴らしさを歌うそのコアイアを先に進ませました。And as they went out, they were singing and they were saying, Praise God, and His mercies endures forever. そのコアイアは先頭に立ってですね、神様は素晴らしい方であって、その恵みは耐えることが素晴らしい恵みである。And now when they began singing, the Lord set ambushes against the enemies. そしてその、歌によって神様は敵を殺すことをなさったわけです。In other words, they started fighting against each other. どういうことかというと、彼らはお互いに戦ってしまって、イスラエルと戦ったのではなくて、敵同士が戦いました。And by the time King Jehoshaphat and his army reached the place, basically they all killed each other. ヨシャパテとその軍勢がその敵のところまで行った時にはもうすでに彼らは自分たちで同士討ちをして滅びてしまっていました。And all they need to do was to take the spoils of war. そこにいてただ、戦うことなく勝利を収めることができたわけです。Brothers and sisters, we are in the middle of a war. 皆さん、私たちもこの戦いの中にいます。The Bible tells us to be sober and vigilant because our adversary, the devil, walks like a lion. 私たちの敵である、サタンは獅子のように声高っている。でも私たちは冷静でいなさい。And he is seeking whomever he may devour. その敵は私たちが怯えることによって怯えるような人たちを探しています。And he is not alone. He has his angels with him. サタンだけではありません。サタンのその、使いたち、悪天使がたくさんいます。And they are more powerful than the combined armies of this world. 私たちのこの地球上の軍隊を、全て集めてもかなわないようなもっと大きな軍勢です。Don't you feel sometimes that you are surrounded by enemies? 私たちも多くの敵に囲まれてしまっているというふうに思うことが多いんじゃないかと思います。Don't you feel that sometimes the situation is hopeless? もう望みのないような、もう出口のないようなシチュエーションに、入ることもあります。But God is telling you and me now, don't be afraid and don't be dismayed. 神様はそういう場合においても恐れてはならない、おののいてはならない。For the battle is not yours, it's mine. 戦いはあなたたちのものではなくて、私の戦いであるとおっしゃっています。Singing is not only one way to worship God, it is also one way to fight the battle for God. 歌を歌う、賛美歌を歌うということは、私たちが礼拝するというだけでなく、この戦いに勝つ手段の一つでもあります。And our church is blessed to have people whom God gave the talents to sing. 私たちの教会はその歌を歌うタレントを持っている人たちがたくさんいます。And they will not only for them to lead us into singing, but now they will have their new uniform dedicated to God for their service. 私たちのコアイアは私たちの礼拝で歌うだけではなくて、今度特別なローブを着て、そのユニフォームを着て私たちのために奉仕してくださいます。And it is my prayer that every time we see them in their beautiful robes, 私の願う、祈っていることは、毎回私たちが彼らがローブを着て出てくるときに、that we should remember that the battle is not ours, it's God's battle. それを見たときに私たちが、この戦いは私たちの戦いではなくて、神様の戦いであるということを思い出したいと思います。That we should stand still and see the salvation of the Lord. 私たちはしっかりとここに足を据えて、神様の救いを見ようではありませんか。I would like to invite Pastor Puchita. This time I cannot forget.
Israel shall come. Beautiful we shall wear to meet the Lord on high. Beautiful robe we shall wear when the Lord Jesus shall come. Beautiful robe we shall wear to meet the Lord on high. Beautiful robe we shall wear when the Lord Jesus shall come. Beautiful robe we shall wear to meet the Lord on high. Beautiful robe we shall wear when the Lord Jesus shall come. Beautiful robe we shall wear to meet the Lord on high. Hallelujah we shall sing when the Lord Jesus we see. Hallelujah we shall sing